Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrdeuq-or noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr-anr shaqle, aqkaq tsawrdeuq-or noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr-anr shaqle, aqkaq tsawrdeuq-or noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, ghaq bif-awr caw tae-eu garkawv dzawgeuf ma. Aqjox-aer ghaq bif-awr ya caw tae la? Jeqhuq cawq ya caw ghoer-eu mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 24, yawhuiq 18 yawnyir 24 lafkhoer aer-eu, Cawq kharngeur-eu yawghoer maqngeur. Cawq muiq maernmr navmaqtser tawqmr dzer laer aer-eu mae. Cawq cawq ghoer nyani guiqlanq ya sharcaw naeq-eu mae. Miqyaer cawba naeqlaf nyani guiqlanq shar-awr mr ghae-awq. Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Maqya smq-ir ni aqmyanluf yawbeu beu-aer jawr-awq. Miqyaer-euq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq aqmyanluf guiqlanq sharcaw-awq. Cawq khawf cawq-awq. Cawq yawmuiq-aq, maernmr navmaqtser muiq mae laer dawqdaq sanqbof lafkhoer aertaq-euq mae. Cawq jeqhuq cawq ghoer taq-euq nar, ghaq bif-eu gharduq maqsaq-ar. Yeqsur khawf, mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf-euq cawq zaqlanr deuq 12 ghaq jawr-eu mae. Teu 12 ghaq ghoer-eu cawq pyeuflar-awr, ghaq bif-awr Yeqsur lof-aer mr-eu shar-eu jeq, ngaeq-eu tmr-eu jeq, yawdaef daef-eu jeq hawr-eu guiqlanq saflar paw Yeqsur lof-aer mrnya lar-euq mae. Yeqsur aqyawf baoq anr-eu lof-aer, cawq yawghoer pyeuflar-euq zaqlanr deuq khawf, baoq ya-eu lafkhoer gar mr-awr, aqcawq ghawqmyani Yeqsur jawr paw sheuqkhof urlaf-euq mae. Yeqsur zaqlanr deuq naeq-aer jawr ngae, zaqlanr deuq-euq gharduq guiqlanq shar-eu mae. Yorhaq yawhuiq 17, yawnyir 1-anr nae 26, Yorhaq yawhuiq 17, yawnyir 1-anr nae 26 lafkhoer hawsher. Yeqsur mqpaw ghawrleur-awr, Aqda-or, aryamq keuvle-euq mae. Yaqyo baqdanae aqcawq nawq-euq yawshaef khanqsaer-anr mawrnya ni, nawr nawq-euq zaqyo-anr yawshaef khanqsaer biflaf-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawqnae aqyawf-anr khar anaeq taq-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq aqyawf bifnaeq nyani, mirtsaq tsawrjeuq dawqtawvluf lafkhoer nawr aqyawf-anr baoq biftaq-euq mae. Nawr tiq ghaq taef-aer mar mar ni Miqyaer mae laer siqnya-awr, nawqnae khaerghae lef-euq Yeqsur Kali-anr siqnya-eu khoer-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngar mirtsaq heu khoertav-anr nawq-euq yawshaef khanqsaer-anr bimawr ghaq-euq ma. Ngar-aq, nawqnae bimr laf-euq gar-anr mrluiv ghaq-euq ma. Aqda-or, mirtsaq tanqkhawr maqbae minav-aer, nawqnae ngaq-anr biftaq-euq yawshaef khanqsaer khoer, nawq-euq maeqshi aqcawq-anr bimawr laf-awq. Mirtsaq heu khoertav nawqnae ngaq-anr bifdov naeqlaf-euq tsawrhaq deuq nawq-anr siqnya ni ngar mr ghaq-euq ma. Aqyawfmaf nawq-euq tsawrhaq pyeuf-awr, nawqnae ngaq-anr biflaf-euq mae. Aqyawfmaf nawq-euq dawq-anr narhaq geuf-eu mae. Nawqnae ngaq-anr khar biflaf-euq yawqjeq navluf nawr jawrgar nae oe-euq mae laer, nymq-mr aqyawfmaf siqnya lar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-anr nawqnae biflaf-euq dawqdeuq ngar aqyawfmaf-anr bifnaeq-awr, aqyawfmaf hageuf-eu mae. Ngar-aq, nawr jawrgar nae oe-euq mae laer aqyawfmaf siqduq-awr, nawqnae ngaq-anr khaerghae lef-eu mae laer aqyawfmaf jan-eu mae. Nawqnae ngaq-anr biflaf-euq tsawrhaq deuq gharduq ngar guiqlanq shar-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nawq-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Ngar guiqlanq shar-eu heu-aq, mirtsaqzaq deuq-euq gharduq maqngeur. Nawqnae ngaq-anr bifdov naeqlaf-euq nawq-euq zaqdeuq pyeuf-eu deuq-euq gharduq shar-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Aqda-or, ngar kharjav-eu jeq dawqtawvluf nawq-euq pyeuf-awr, nawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf ngaq-euq pyeuf-eu ma. Ngaq-euq yawshaef khanqsaer-anr aqyawfmaf-euq lafkhoer nae aqcawq yamawr-euq mae. Nymq-mr ngar nawr jawrgar ghoflar-eu laer ghae-eu ma. Ngar mirtsaq khoertav maqpar jawr ma. Aerkhawf, nawq-euq zaq pyeuf-eu aqyawfmaf mirtsaq khoertav yajawr-a siq. Muiq-eu shawr-eu Aqda-or, arnyaf dazaq tiq ghaq taef-aer pyeufluf-eu lof-aer, aqyawfmaf khawf nuima tiqsiq taef-aer taqnya ni, nawqnae ngaq-anr bifnaeq laf-eu tsawrmyanr khoermyanr-euq baoq nae aqyawfmaf-anr khawrlanr naeq-awq. Ngar aqyawfmaf naeq-aer jawrluf ngae, Nawq nae ngaq-anr biflaf-euq tsawrmyanr khoermyanr-euq baoq nae ngar aqyawfmaf-anr khanqlanr-eu ma. Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer byanlarni, byov-ir-euq khoer tiq ghaq maqngeur nar, aqyawfmaf tiq ghaq-iq maqbyov-ir ni ngar khanqlanr-eu ma laer, Yeqsur Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. Zaqlanr deuq 12 ghaq jawrgar, Yurdav Irsaqgaqliqoq laer kur-eu heughaq nae, maerbyav 30 byav-anr nae Yeqsur-anr muir-eu deuq-anr Yeqsur-euq ghawrmawr anqnaeq-eu mae. Teumirnae, byov-ir-eu ghaq laer aer-eu ghaq heughaq mae. Heughaq maqngeur-eu nar, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq tiq ghaq-iq maqya byov-ir ni, Yeqsur Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. Yeqsur aer-eu, Aqda-or, ngar nawr jawrgar ghoflar-eu laer ghae-eu ma. Ngaq-euq laqkhaq caer-eu jeq aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer tiqbyan ni ya-eu gharduq, ngar mirtsaq khoertav jawrluf ngae nae heulof-aer aer-eu ma. Ngar aqyawfmaf-anr nawq-euq dawq bif-eu ma. Mirtsaqzaq deuq aqyawfmaf-anr muir-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar mirtsaq heu-anr maqtaf-eu lof-aer, aqyawfmaf khawf mirtsaq heu-anr maqtaf-a. Mirtsaq heu khoertav-anr aqyawf-anr maqpar bijawr ni sheuqdov ghae-awq laer ngar shar-eu maqngeur. Khaiq duidui-eu naef Saqdaq-euq aqlaf lafkhoer maqya anr-ir ni khawrlanr naeq laer ngar shar-eu ma. Ngar mirtsaq heu-anr maqtaf-eu lof-aer, aqyawfmaf khawf mirtsaq heu-anr maqtaf-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu canr-anr hawngae, aqdui-anr byacaevni mawrlar-eu mae. Zaqlanr deuq taef-aer maqngeurni, iqnan aqdui Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, mirtsaq heu khoertav jawrluf nga laer-aq, aqdui Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, mirtsaq heu khoertav jawrluf nga laer-aq, mirtsaqzaq maqngeur-a. Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqsurghaq maqkaq, mqtav-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aqdui-euq ghawrmawr heu heugar jawrluf nga laer-aq, nuima mq khoertav-anr jav-eu tsawrhaq mae. Yeqsur mq khoertav-euq tsawrhaq pyeuf-eu lof-aer, aqdui khawf mqtav-euq tsawrhaq pyeuf-eu ma. Yeqsur mirtsaqzaq laer aerkeuv-eu tsawrhaq khoerdeuq-aq, naef-euq baoq uqmov jawrluf-eu tsawrhaq deuq mae. Yawzanr lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaqzaq pyeuf-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaqzaq maqngeur-a. Mq khoertav-anr taf-eu tsawrhaq mae. Teumirnae, Yeqsur Aqda Miqyaer-anr shar-eu, Ngar mirtsaq-anr maqtaf-eu lof-aer, ngaq-anr jan-eu deuq khawf mirtsaq-anr maqtaf-eu mirnae, yawtsaq yawdawr jeq-anr ghoe-awr, aqyawfmaf-anr nawq-euq aqlaf lafkhoer khar anr geuf-awq. Nawq-euq dawq-aq, yawtsaq yawdawr jeq mae laer aer-eu mae. Yeqsur Aqda Miqyaer-anr aernaeq-eu, Nawq nae ngaq-anr mirtsaq heu khoertav-anr khaerghae lef-eu lof-aer, ngar aqyawfmaf-anr mirtsaq heu khoertav doeni-anr khaerghae ma. Aqyawfmaf-euq ghawrmawr yawtsaq yawdawr jeq lafkhoer nawq-anr anaeq nyani, ngaq-euq ghawrmawr aqyawfmaf-euq gharduq nawq-anr anaeq-eu ma laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawq-anr guiqlanq shar-eu heu-aq, aqyawfmaf-euq gharduq taef-aer shar-eu maqngeur laer aer-eu mae. Zaqlanr deuq nae aqyawf-euq dawq maeq-ir-awr, kharjan lar-eu deuq dawqtawvluf-eu gharduq shar-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, nawq-anr ngaq-anr khawf aqdui maqdaefle minav-aer nae siqnya jir-awr, daefle nar, ngaq-anr yajan lar mae laer siqnya-awr, nawq-euq ngaq-euq gharduq khawf, Yeqsur Aqda Miqyaer-anr shar ghaq taq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Aqyawfmaf dawqtawvluf nuima tiqsiq taef-aer taqnya larni ngar guiqlanq shar-eu ma laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Aqda-or, nawr ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar nawq-euq lafkhoer jawr-eu lof-aer, aqyawfmaf khawf arnyaf dayaq-euq lafkhoer jawrluf-ur. Nawq nae ngaq-anr khaerghae lef-eu mae laer mirtsaqzaq deuq janlarni, aqyawfmaf nuima tiqsiq taef-aer taqluf-ur. Arnyaf dayaq nuima tiqsiq taef-aer taq-eu lof-aer, aqyawfmaf khawf nuima tiqsiq taef-aer taqnya larni, nawq nae ngaq-anr bif-eu yawshaef khanqsaer khoer aqyawfmaf-anr bif-eu ma. Nawq nae ngaq-anr khaerghae lef-eu garkawv hawr-eu, nawr ngaq-anr gaq-eu lof-aer, ngaq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr khawf nawr gaq-eu garkawv, mirtsaqzaq deuq bisiq nya-eu gharduq, ngaq-anr jan-eu tsawrhaq heudeuq nuima ghawrmawr tafler nyani, nawr ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar aqyawfmaf-euq lafkhoer jawr ma. Aqda-or, nawq nae biflaf-euq tsawrhaq heudeuq, nawq nae ngaq-anr biflaf-eu yawshaef khanqsaer-anr mawrnya ni, ngar aqyawfmaf-anr ngar kharjawr gar bijawr mawf-eu ma. Aqda-or, nawr-aq, mirtsaq tanqkhawr heu maqbae minav-aer nae nawr ngaq-anr gaq-eu mae. Tsaq duidui-eu Aqda-or, mirtsaqzaq deuq nawq-anr maqsiq nya khawf, ngar nawq-anr siqnya-eu mirnae, ngar-aq, nawq nae khaerghae lef-eu mae laer tsawrhaq heudeuq lawnmr-aq siqnya mae laer Yeqsur guiqlanq shar-eu mae. Nawq nae ngaq-anr gaq-eu ghoer-eu gaq-eu khoerkhmq, aqyawfmaf-euq lafkhoer anr-awr, ngar aqyawfmaf-euq lafkhoer jawrnya-eu gharduq, aqyawfmaf nawq-anr siqnya larni ngar mr-euq lof-aer, maeqhu paw khawf parmr davlef ma laer, Yeqsur aqyawf-anr jan-eu deuq-euq gharduq shar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaq khoertav-anr jawr ngae, zaqlanr deuq-euq gharduq maqaer, zaqlanr deuq nae maeq-ir-awr Yeqsur-anr janlar-euq deuq-euq gharduq maqaer, iqnan nae aqkar mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni yajan lar-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq maqaer, shar ghaq taq-euq mae. Iqnan keuvni Yeqsur-aq, Miqyaer-euq armar paw nuirtaq-awr, aqdui gharduq yawqnan navluf Aqda Miqyaer-anr sharluf mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqdui cawqcawq ghoer-eu laer laejae-eu lafkhoer ghawqshaq gaq-eu nuima ya'anr mae. Maqtaeq yawhuiq 9 yawnyir 35, 36, yawhuiq 9 yawnyir 35, 36 lafkhoer aer-eu, Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, tsawrhaq armaf mafma aqyawf-euq maeqnan caw tae larluf gar yamawr ngae, ghawqshaq haw gaq-awr aer-eu, aqyawfmaf yawr bo-eu yawsanr maqbaw-eu yawrdeuq lof-aer guv-awr ghaq baq luf-eu mae laer aer-eu mae. Teumirnae Yeqsur aer-eu, Ngar mirtsaq khoertav oe-euq-aq, nawmaf daef-eu saflar yanya ni oe-euq ma. Daef-eu saflar khoer tiqbyan tiqlof yanya ni oe-euq ma laer aer-eu mae. Teumirnae, Yeqsur aqyawf kamq shir-eu lafkhoer nae tsawrhaqzaq-anr bishir nya-eu baoq jav-eu naef Saqdaq-anr lavluf lavsaer-eu gharduq, aqyawf ghawrmawr shiqshaq jir pile-awr kamq shirdan le-euq mae. Teubaqda nae tsawrhaqzaq tiqyir jir tiqyir tiqyaer juq ni shirgar guvluf-eu, yaqkhav geufluf-eu gar nae bibuq bi law-ir ni, aqyawf khoerlof-aer mrnaeq laf-eu mae. Aqyawf cawba naeqluf-eu khoer-aq, mqtav ghaqkhaer deuq-anr cawba-eu maqngeur-a laer byacaevni siqduq mawrduq lar-eu mae. Aerkhawf, Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uqdeuq-anr aqyawf cawba naeq-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr iqbax pyaeqnaeq nyani sarjax yif-awr ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu Miqyaer-euq gar mr-eu pirma yawhuiq ghaq geuf-eu gharduq, yawqjeq navluf lafkhoer aqyawf-euq maernmr pyeuf-eu tsawrhaqzaq deuq lof-aer, marmarni tsawrhaqzaq pyeufcaev-eu mae. Nymq-mr iqbax murjur jurgar yadaq luf-eu tsawrhaqzaq-anr aqyawf ngaeqghae naeq nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq mawrdo khawf iqbax murjur jur-eu jeq-anr hawr-eu, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq dzeur yaf-eu mae. Yeqsur murjur jur-eu jeq-anr hawr-eu, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu-aq, aqdui-euq iqbax pidzae-eu gharduq daqdan shaqdan yanqdan naeqlaf-eu mae. Yeqsur teulof-aer mrnaeq laf-euq mirnae, aqdui tiqyir jir ni naef Saqdaq-euq baoq hawr-eu iqbax-euq baoq, shir-eu jeq-euq baoq uqmov nae yaqkhav geufluf-eu jeq-anr buq-ir nya-eu mae. Naef-eu baoq, iqbax-eu baoq, shir-eu jeq-eu baoq, Yeqsur nae lavcawv jir-awr, naef-anr ghaqler-euq mirnae, Yeqsur-anr kharghoe kharjan-eu Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, kakhof-eu jeq ya-awr, Yeqsur daef-eu lof-aer daef-eu jeq ya-awr, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawqcawq ghoer-eu lafkhoer nuima nanqyuni taq-awr ngaeqghae naeq-awq. Yeqsur aer-eu, iqbax khavbaev pi-awr, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq zaqdeuq-or, ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr iqbax khavbaev piqjae naeq-awr, iqbax lafkhoer shirluf-eu jeq-anr daef-eu jeq bifpar naeq-awr, nawmaf-euq saflar daef-eu lafkhoer ghaqnaq binaq-awr, ghaqdoer bidan ma laer aer-eu mae. Teumirnae, cawqcawq ghoer-eu lafkhoer saflar ghaqdoer dan-eu jeq yanya ni ghaq bif-awq. Dawrcoeni ngaeqghae naeq-awq. Ghoer-eu gaq-euq nuima anr-eu lafkhoer, yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awr, aqdui-euq uqduq pyeuf-eu Kali-euq lafkhoer yawqjeq navluf yabi huiq yabi manrlar taef-a. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu lafkhoer aqyawf ngamaf-anr gar heu bimr laf-euq mirnae, ngamaf-euq nuima ghaq maqbaq. Shafdawr paq-aer ghae-eu jeq yaftaq-eu jeq-anr ngamaf tiqjawr-iq maqmr. Maershuir shuir-eu jeq hawr-eu Miqyaer dawqkawq-anr yurpyawv-eu jeq tiqjawr-iq maqjanr. Aqcawq ngamaf-anr jancoerni yawtsaq yawdawr jeq-anr byacaevni maeq-awr, Miqyaer-euq maeqshi daefluf-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawqcawq ghoer-awr, cawqcawq-eu lafkhoer noeqtmq-eu jeq toeqmaeq naeq-awr ghaq bifnaeq-awq. Jarlif lafkhoer khar boftaq-euq yawqjeq navluf, aqdui-anr bimaeq bitsov laer boftaq-euq mae. Aqdui nuima ghawqmanrni taqnya larni maeqnaeq tsovnaeq laf-awr, aqdui-euq nuima-anr ghaq biflanq naeqlaf-eu lafkhoer, noeqtmq khar yalarni boftaq-euq mae. Aqdui Yeqsur Kali-anr dzawgeuf-eu lafkhoer, nuima tiqsiq taef-aer taq-awr daefnya ni maqaer, aqdui Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae noeqtmq-eu jeq huiqlar manrlar nyani maqaer, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq-anr ghoe-awr noeqtmq-eu jeq-euq dawqpaeq duqpur pyeuf-eu Miqyaer aqdui-anr laqkhaq caer nuisar ya-awr, nuisar of-eu jeq maqcaevler nyani tiqbyan tiqlof biflaf taef-a. Shaq-eu teqdzer-anr yarkuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pavni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pavni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, puq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dovdzer yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Myavbi dovdzer yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma, zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngar bi yuflar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lof gur-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaq